tamin'ny 2 décembre 2024 ity tsaiky lehilahy ty agny nivolagna izy tamin'ny police fa babako izy karaha ty tsaiky andeha hamono za volagniny dia zaho izy tagnatin'ny légitime défense zegny antony nitifirako izy volagniny satria volagniny zay izy niady volagniny za tsaiky nisy raha nataony za izy tsaiky hamono za feky dia zegny antony nitifirako izy dia kofa nandeha karaha igny tsy voaprofony procureur zegny hoe raha nanotry le raha nivolagniny donc tafaran'izigny izy nafaka 17 ans 16 ans izy tamin'ny fotoagnany io dia kofa nandeha fotoagna nandeha izy nipetraka tamin'ny mamany donc relation-dreo mamany tegnany efa tsy nilaminy loatra tamin'izy io Colline 17 ans zegny ariganazy dia taognazy 17 izy i mamany io kofa mandeha magnano raha tsy tiany zegny popony dia tamin'ny février 2024 izy namopoko mamany sady nipopony zegny mamany dia rosy mamany nandeha nafodiny mamany izy tamin'ny toeragna tokony natokana ho any zegny dia nifody tagny izy elaela dia koa izy fa niboaka izy nagnano promesse mihitsy zegny dia nivolagna izy karaha ty tamindreo namanamany tao fa zaho izy koa miboaka mamako tsy maintsy voniko volagniny karaha ty dia io zegny menasy nataony tamin'ny février io kofa lera izy nalainy mamany izy nipetraka taminazy efa tsy nilaminy tsara le koragnandreo fa dia teo izy nilefa izy nandeha nipetraka tamin'ny dadiny izy nipetraka tamin'ny dadiny tagny rosy mamany tamin'ny septembre 2024 teo igny nandeha tsy hay karakory izy fa nikaiky police fa nivolagna fa allo volagniny mamako volagniny karaha ty zay izy nisy adiady volagniny dia voatrikogny volagniny izy lavo amin'ny meso dia nefa finalement nivoneny koa mamany satria tsy nifagnaraka taminazy le koragnandreo tao dia nivoneny koa mamany i Colline ty zegny à l'âge de 17 ans izy sady namono mamany namono babany fa tamin'izy namono babany versionnazy izy nivolagna hoe za volagniny nagnano légitime défense dia tamin'ny araiky faharoe ty kofa police nafy satria izy mihitsy no nikaiky police nikaiky hoe izy nivolagna mamako volagniny karaha ty io tsy mahatsiaro tegna sans émotion tsisy alahelo tsisy ninonino fekiny fa izy ndraiky ty nisy témoin nahita fa mamany nantsoritiny feky niala tan-tragnony dadiny tao nantsoritiny tamin'ny fagneva nantsoritsoritiny abokoa nitombony meso tamin'ny konazy 2 aroe zegny tomboko meso tamin'ny mamany donc maty sur place dia ino hevitrinao agnatin'izegny karakory le tontolo iainagna iaignatsika nefa agnatin'le zaza zegny misy zaza tsy mijaly aby fa tafagnanognano le raha fatany magnano karaha zegny karakory hevitrinao fa izy malo atreto mbala tsendriky voatsara fa mbala mambegny jugement anazy fa sy ndraha nataony igny andeha tsaraigna izy karaha olobe donc mbala tsendriky miboaka mbala tsendriky voatsara zegny izy kajou fa mbala migadra hany dia miambegny tsaragna anazy kofa miboaka za tsy maintsy mivolagna aminareo nagnano karakory momba Colline zegny tantaratsika niany bisous